Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Эфирта Алексей Иванов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Крым ҫулутравӗнчен 200 000 тенкӗлӗх грантпа Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн студентки ҫӗнтерӳҫӗ проект хатӗрленӗ. Мускав район администрацийӗнче пулас мӑшӑрсем валли пысӑк та илемлӗ зал уҫрӗҫ. Паян унта пӗрремӗш ҫемьене ҫырӑнтарчӗҫ. Шупашкарта маунтинбайк енӗпе ӑмӑрту иртет. Унта ҫӗршыври 300 ытла спортсмен хутшӑнӗ. Пурлӑха хапсӑннӑ ҫын япалине ҫаратнӑ тӗслӗхсем кӑҫал 15 процента яхӑн ӳснӗ. Куславккапа Етӗрне районӗсенче, Шупашкар хулинче кӑтартусем уйрӑмах пысӑк. Ултавҫӑсем тунӑ преступленисен шучӗ икӗ хут нумайланнӑ. Пӗрремӗш ҫур ҫулти лару-тӑрупа паян шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин паллаштарчӗ. Министерствӑн коллеги ларӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кил хушшинче тунӑ преступленисен шучӗ ӳснӗ. Кунта вӗлернӗ, хӗненӗ тӗслӗхсемсӗр пуҫне банк картти урлӑ укҫа-тенкӗ ҫаратнӑ, интернет урлӑ тавар сутас тесе палламан ҫынсене банк карттин вӑрттӑнлӑхне пӗлтерсе укҫасӑр тӑрса юлнӑ, кӗсье телефонӗпе шӑнкӑравласа улталанӑ тӗслӗхсем те кӗреҫҫӗ. Ҫакнашкал 1200 яхӑн киревсӗр ӗҫ-пуҫа тупса палӑртнӑ. Суя укҫа сарма хӑтланнӑ ҫынсен йышӗ те ӳснӗ. Интернет уҫлӑхӗнче экстремистла преступлени тунӑ 11 ҫынна уголовлӑ майпа явап тыттарнӑ. Ҫын вӗлернӗ, мӑшкӑланӑ ирсӗрсене пурне те тенӗ пекех тытса чарнӑ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫулсенче пулнӑ преступленисене те уҫӑмлатнӑ. Обществӑллӑ вырӑнсенче тунӑ преступленисен шучӗ 6% ытла чакнӑ. Хула урамӗсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 14% сахалрах. Шупашкарта Хӑрушсӑрлӑх хула программӑпа килӗшӳллӗн общество вырӑнӗсенче, пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑ преступленисен шутне чакарма, Шупашкарти картишсенчи лӑпкӑлӑха упрама май парать. Наркотик тата пуҫа минретекен хутӑшсем сутассипе Чӑваш Енре вирлӗн кӗрешеҫҫӗ теме пулать. Ку енӗпе 270 яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Анчах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркӑмӑш шутласа кӑларни, вӗсене сиенлӗ хутӑшсен шутне кӗртменни тепӗр чухне йӗрке хуралҫисен аллине ҫыхса хурать. Пурне те кӑсӑклантараканни коррупципе кӗрешесси. Следовательсем 220 яхӑн хура ӗҫе тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Вӗсен йышӗнче влаҫ органӗсенче пысӑк должноҫ йышӑнакансем те, депутатсем те, район пуҫлӑхӗсем те пур. Вӗсенчен ҫурри взятка илнӗ, тепӗр ҫурри вара хӑйӗн ӗҫ вырӑнӗпе виҫесӗр усӑ курса коммерциллӗ тытӑма пулӑшнӑ. Ҫул ҫинчи аварисем 13% чакнӑ. Анчах ӳсӗрле руль умне ларакансен тата административлӑ йӗркене пӑсакансен йышӗ ӳснӗ. Ҫур ҫулта 300 пин ытла штраф ҫырса панӑ. Сергей Неяскин канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтерме, полицейскисене хӑйсен тӗслӗхӗпе йӗрке хуралҫин сумлӑ ятне ҫирӗплетме сӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хуракансем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ. Кунсерен преступленисен шутне чакарсах пыма, саккуна пӑсакансемпе тата та вирлӗрех кӗрешме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫуллахи кунсенче Крым ҫурутравӗнче ҫамрӑксен Таврида вӗренӳ канашлӑвӗ иртет. Унта Раҫҫейрен кӑна мар ют ҫӗршыв ҫамрӑкӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи иккӗмӗш сменӑра архитекторсемпе дизайнерсем, урбанистсем хутшӑнчӗҫ. Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн студентки грант илме пултарчӗ. Вера Валентинова ӳнерпе музыка вӗрентӗвӗн факультечӗн виҫҫӗмӗш курс студентки. Кӑҫал мӑшӑрӗпе пӗрле Тавридӑна хутшӑнса федераци эксперчӗсен умӗнче хӑйӗн проектне хӳтӗленӗ вӑл. Ӑна пурнӑҫа кӗртмешкӗн 200 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Верӑн проекчӗ ҫамрӑксене онлайн мелӗпе ӳкерчӗк тата дизайн искусствипе паллаштарать. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ интернет урлӑ лекцисемпе вебинарсем ирттерӗ. Проекта хутшӑнас текенсем эксперта хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусем пама пултарӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх ӳнере вӗренес текенсемшӗн, маркетингпа проектировани ӗҫне хутшӑнакансемшӗн питӗ усӑллӑ пулӗ. Верӑн тӗп тӗллевӗ халӗ интернетра пӗр пӗтӗмлӗ портал йӗркелесе веб-технологисемпе усӑ курса вӗренӗве пур енлӗ ҫӑмӑллатасси. Пултаруллӑ студентка пӗлтернӗ тӑрӑх, форума ҫак енӗпе пӗтӗмӗшле 80 проект хутшӑннӑ. Вӗсенчен 24-шӗ ҫӗнтерӳҫӗ ятне илнӗ. Конкурссене хутшӑнакансене Вера хӑюллӑ пулма сӗнет. Хӑвна шансан пӗтӗмпех пулать, тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Сергей Адушкин. Ут уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен Патӑрьел районӗнче паллӑ ӳнерҫӗне Алексей Афанасьевич Кокеле халалланӑ черетлӗ пленэр ирттернӗ. Халӗ вара сӑрӑ ӑстисен картинисене Чӑваш патшалӑхӗн ӳнер музейӗнче курма пулать. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче вуннӑмӗш хут иртекен пленэра Шупашкартан ҫеҫ мар, Мускаври, Самарти, Тутарстанпа Пушкӑртстанри, Беларуҫри паллӑ художниксем хапӑл тунӑ. Ку таранччен Турхан тӑрӑхӗнчи илемлӗ вырӑнсемпе ӗҫчен халӑхне пир татӑкӗ ҫине ӳкерсе пысӑк та пархатарлӑ ӗҫ тӑвакан 110 паллӑ профессионал килсе ӗҫленӗ. Вӗсен хушшинче вӗренсе ҫеҫ пыракан тата ҫак ӗҫре чаплӑ ӳнерҫӗ ята тивӗҫнисем те пур. Пӗр ялта пӗрле пухӑнса ҫын пек тӑватӑ куна яхӑн картинсем ӳкерсе пӗрле калаҫса ӗнтӗ ӗҫлесе ҫак курава кӑтартатпӑр. Ӗнтӗ икӗ кун каялла ҫак курав пысӑкрах пулнӑ ӗнтӗ курав Турхан ялӗнче хуҫса курава унта пулса министр культура министрӗн пуҫлӑхӗ пулса Константин Геннадьевич Яковлев курава уҫрӗ. Вот. И унтан эпир кунта ҫак 20 картина, ӗнтӗ Кокель ятлӑ пленэр итогӗсемпе суйласа илнӗ Кокель музей валли ҫав картинӑсенчен хатӗрленӗ ҫак курава эпир паян кунта уҫатпӑр. Кунта Зуфор Кимаев, Николай Андреев, Мария Никитина, Владимир Чернышов ӳкернӗ картинӑсене курма пулать. Чӑваш хӗрӗ сӑпка умӗнче ларнине Елена Баймяшкина аннелӗх ҫути ӳкерчӗкре сӑнласа кӑтартнӑ. Рамиль Мигранов вара тухьяпа саппун тӑхӑннӑ пикерен куҫ илеймен. Паян эпир уҫрӑмӑр Алексей Афанасьевич Кокелӗн выставкине. Вӑл вуннӑмӗш пленэр пулчӗ. Ҫав пленэрта питӗ интересно, талантливый художниксем тӗрлӗ регионсенчен килнӗччӗ. Ҫак икӗ эрне хушшинче вӗсем тӑрӑшса пирӗн халӑхӑн традицине, культурине, йӗркисене пурнӑҫне кӑтартса пачӗҫ. Сӑрӑ ӑстисене ятарлӑ дипломсемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ вара ҫулсерен пленэр ӗҫне йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тата анлӑн ҫутатнӑшӑн Культура министерствин Тав ҫырӑвне тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Талантлӑ журналист, тӗлӗнмелле ӗҫчен, пур енлӗ, пултаруллӑ ҫын. Йывӑрлӑха лексен пулӑшма тӑрӑшакан, хӑйне килӗшменнине куҫран калакан хӑватлӑ этемччӗ. Питӗ шел. Паян Чӑваш радио корреспонденчӗпе Иван Перовпа сывпуллашнӑ чух ҫак сӑмахсене кашниех чун витӗр кӑларчӗ. 71 ҫулхи радиожурналист тивӗҫлӗ канӑва вунӑ ҫул каяллах тухнӑ пулин те кашни кун тул ҫутӑлнӑ-ҫутӑлман пуринчен малтан ӗҫе ҫитнӗ. Хыпар кӑларӑмӗсӗр пуҫне Юхма енӗм, Патӑрьел, Хамӑр ял, Мӗншӗн, Здоровье, Права потребителя радиокӑларӑмсем ертсе пынӑ. 36 ҫул хушши радио итлекен унӑн сассипе куллен киленнӗ. Куславкка районӗнчи Кунер ялӗнче 1945 ҫулхи раштавӑн вӑтӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ вӑл. Мӗн пӗчӗкрен купӑс калама, сӑн ӳкерчӗксем тума кӑмӑлланӑ. Журналистика ӗҫне 1980-мӗш ҫулта пикеннӗ. Тӑрӑшулӑхне кура ӑна нумай хутчен Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Вунӑ ҫул каялла Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят панӑ. Иван Николаевич пурнӑҫӑн юлашки кунӗчченех Чӑваш радиора ӗҫленӗ. Ӗҫтешӗсен асӗнче вӑл кулянма пӗлмен, ҫутӑ сӑнарлӑ ҫын пулса юлӗ. Мӑшӑрланма халӗ тата меллӗрех, пысӑк черет кӗтмелле мар. Шупашкарта Мускав район администрацийӗнче ҫемьесене ҫырӑнтаракан зала савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫемье йӑва ҫавӑрнӑ тӗле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Мӑшӑрлантаракан зала ҫемье ҫавӑрас текенсем ҫеҫ мар, Мускав район администрацийӗнче вӑй хуракансем те тахҫантанпах кӗтнӗ. Мӑшӑрланнине ӗнентерекен хута малтан администрацин пӗр пӳлӗмӗнче илме пулнӑ. Унта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура мӑшӑрланма майсем пулман. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кунта 110 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Ирина Евграфовӑпа Максим Иванов 111-мӗш пулчӗҫ. Вӗсем мӑшӑрланни ҫинчен ӗнентерекен хута ҫӗнӗ залра илчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑрнӑ паллӑ пулӑмпа ҫамрӑксене ҫывӑх ҫыннисемпе тӑванӗсемсӗр пуҫне республикӑпа ҫӗршыв шайӗнчи паллӑ ҫынсем те саламларӗҫ. Пӗрремӗш ҫемье ҫуралать паян кунта пирӗн ҫамрӑксем сире каласшӑн. Пӗрле пурӑнӑр, аҫупа аннесе юратӑр, тултине шала ан кӗртӗр, шалине тула ан кӑларӑр. Ҫулсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа эсир пӗрле алӑран тытса тӑвансемпе, ҫемьесемпе, юлташсемпе малалла тутарса пырӑр. Ача-пӑчаллӑ пулӑр. Ҫемье чӑмӑртакансене ҫырӑнтаракан ятарлӑ пӳлӗмсем Шупашкарти кашни районтах пур. Вӗсем эрнере ултӑ кун ӗҫлеҫҫӗ. Заявление кирек ӑҫта парсан та юрать. Унсӑр пуҫне патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен порталпа та усӑ курма май пур. Хальхи вӑхӑтра пулас мӑшӑрсен 60 проценчӗ электронлӑ майпа заявлени панӑ. Ҫавна май халӗ малтанхи пек ҫырӑнтару керменӗ умӗнче черетсем те ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Канмалли кунсенче спорта юратакансене 500 ҫулхи Шупашкар парк кӗтет. Кунта ҫӗршыври чи ӑста велосипедистсем маунтинбайк енӗпе мала тухассишӗн ӑмӑртаҫҫӗ. Бразилире Олимп вӑййисем пуҫланиччен икӗ эрне юлчӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енри старт Раҫҫей ушкӑнӗн спортсменӗсемшӗн хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслемелли экзамен пек иртӗ. Кросс-кантри Олимп дисциплининче 17 регионтан килнӗ виҫҫӗре яхӑн спортсмен ӑмӑртӗ кунта. Тӗрлӗ ӳсӗмре пилӗк категорире 10 медаль пуххине выляттарӗҫ вӗсем. Ҫӗршывра мала тухассишӗн паян 13-14 тата 15-16 ҫулхи яшсемпе хӗрсем тупӑшрӗҫ. Ижевск хулинчен килнӗ Анна Миролюбова хӗрсем йышӗнче 7 километрта 300 метр чупса пӗрремӗш тухрӗ. Трасса йывӑр пулчӗ, анчах кӑҫал кашни ӑмӑрту ҫӗнтерӳ парнелет, тесе пӗлтерчӗ хӗр. Анчах трасса пуриншӗн те ӑнӑҫлӑ пулмарӗ. Пирӗн шанчӑксем паян килаҫҫӗ ҫине Ксения ҫинче. Видишь, пирӗн ҫам пек вид спорта, что яланах травма пулмалла. Это вот паян вот как раз ҫам пек пулса тухрӗ, что травма илсе ытла серьезно мар, но ҫавӑнпа ӑмӑртуран тухса ӳкрӗ. Ҫамрӑксем – пирӗн пуласлӑх. Ҫак трасса ҫинче хӑйсене лайӑх кӑтартнисем тепӗр тӑватӑ ҫултан Японире иртекен Олимп вӑййисене кайма суйланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта иртекен ӑмӑрту шайӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ маунтинбайк енӗпе Раҫҫей ушкӑнӗн тӗп тренерӗ Вячеслав Устинович. Ыран вара кунтах республикӑри маунтинбайк центрӗ уҫӑлнӑ хыҫҫӑн Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланӗ. Старта 17-22 ҫулхи ҫамрӑксем тухӗҫ. Ӑмӑртусен чи хӗрӳ саманчӗ вырсарникун 10 тата 12 сехетсенче пулӗ. Хӑйсен пултарулӑхне ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн чи вӑйлӑ спортсменӗсем чӑваш хӗрӗ Ирина Калентьева тата удмурт каччи Антон Сенцов кӑтартӗҫ. Вячеслав Устинович Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ Олимп вӑййисене кайма пултарнине шанса тӑнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Чипер юлӑр.